Azul merra fell-awen i tikkelt nniḍen, i kunwi d kunti i mazal yid-neɣ, kunwi d kunti daɣen akkit ad d-iddun yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit. Si tura alma d 12, anṣuf merra yes-wen, ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Smaɛil ara d-iṭṭfen isawalen-nwen, netta diɣen akkit ara yilin ɣer tmacinin d ucebbeḥ n tedwilt. Yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, anṣuf yes-k ar Radyu n Tizi Uzzu. Ad k-iɛuzz Rebbi. Sslam ɛlikum. Ɛeslama-inek, tanemmirt-nwen. Tadwilt n tcerɛit, akken i wen-d-nniɣ, d-yettuɣalen yal ddurt neɣ yal lǧemɛa si 11 alammi 12 ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Asiwel amezwaru, Malḥa, azul fell-am. Axir, axir fell-awen. Ɛeslama a weltma. A ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef tɣawsa yakan ɣef temɣart-iw. Anɛam. Sɛiɣ tamɣart meqqret di leɛmer, tɣelli 5 snin aya tagi seg wasmi tɣelli. Tesɛa deg wusu, kullec deg wusu, irkelli ttqabaleɣ, tt-irefden, d nekkini. Tesɛa tlata n warraw-is, mi d nekkini awi ɣer tella terfida. Meɛna 5 snin akka deg wasmi terfda. Ccɣel tesɛa akken ciṭ n winat, tettruḥu-tt leɛqel, ad d-iniɣ amek leɛqel. Mi akken txeddem mačči akken. Tɣul ccɣel txuṣ. Tedɛu-yi. Akken i s-xedmeɣ, nettat tedɛu-yi. Nekkini ttaraɣ cwiya ar wul-inu, ma s-selleɣ akken i ddeɛwat-nni, ttaggadeɣ, ad s-d-rreɣ akken i ttaggadeɣ. Mi qqareɣ-as ttaggadeɣ, ama texṣer-iyi ma yella wasmi s-d-rriɣ akka awal. Texṣer-iyi wayen akken s-xedmeɣ lkul. Alo? Nsell-d, nsell-d, Malḥa. Hada ya asteqsi, bɣiɣ ad d-rnuɣ asteqsi wis sin. Sɛiɣ asteqsi wis sin, yiwen d lǧar-iw akken, yettawi-d tiɣawsiwin, yeznuzi-tent, akka am lḥaǧa n tkubirin, irkelli. Yiwwas uɣeɣ-d tlata tkubirin ar ɣur-s. Yiwet fkiɣ-tt d lehdiya. Sliɣ i kra n wussan kan akka, yennulfa-d d tukerḍa i d-yettaker, yeznuzi-tent. Tura wwint-id snat tɣawsiwin ar ɣur-i. Sliɣ akken i mačči d ayla-s, mačči d tiɣin i tt-id-yuɣ. Tura ugadeɣ fell-asent. Amek i yi-d-tiniḍ, bɣiɣ ad ẓreɣ amek i s-tt-xedmeɣ, ma s-tt-xedmeɣ neɣ amek i s-tt-xedmeɣ. Tanemmirt a Malḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura ad tesleḍ i leǧwab. Gar-aneɣ kan kra n lweqt, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Muḥend, azul fell-ak. Axir fell-am, baba, seqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif, kemmini teqsim tẓallit. Anɛam. Ttalaɣ, seqsiɣ ccix, tẓallit, ttalaɣ taẓallit-is deg lweqt-is, mi taẓallit n lefjer, ttalaɣ deg lweqt-is. Est-ce que yelha neɣ ala? Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Semḥ-iyi a Muḥend, ɛawed-d s leɛqel kan, s leɛqel kan. Aseqsi amezwaru ɣef taẓallit n lefjer, acu? Aseqsi. Taẓallit n lefjer, ttalaɣ taẓallit-is deg lweqt-is, mi taẓallit n lefjer ur tt-nekkreɣ ara. Ɣef cḥal ssaɛa yeɛni tettẓallaḍ ṣṣbeḥ akked lefjer? Aseqsi wis sin a ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef lwuḍu. Est-ce que chaque rakaɛa ad txedmeḍ lwuḍu, neɣ ad txedmeḍ kan yiwen ubrid lwuḍu? Lwuḍu i wacu? I wacu lwuḍu? Muḥend. Ahat ur ẓriɣ ara ma d agella. Asteqsi lwuḍu, ini-ak ma abrid kan i ilaq ad txedmeḍ lwuḍu, neɣ ahat iqsed-d yal tikkelt mi ara yeẓẓal. Ma d agella yesteqsa-d daɣen akka ɣef lefjer, umbeɛd ad sen-d-nɛawed isteqsiyen-agi. Ḥeǧǧila, azul fell-am. Alo, ṣaḥḥa fell-awen. Ɛeslama a weltma. Lxir, lɛafiya, xir. Isem-ik ad steqsi ccix-nni ɣef yemma. Ɣef yemma, tkumaṣ akka taẓallit, meqqret ciṭuḥ di leɛmer, tesɛa 67 sna, akken i tt-walaɣ ur ffiɣeɣ ara yid-s, akken i tt-walaɣ amek ad tessired neɣ amek ad teẓẓal ur ffiɣeɣ ara yid-s. D akka i d as-ttini meḥsub tasuret-nni teɛreq deg-s, qqis tettẓalla kan s yiwet n tsuret, tin n Lfatiḥa kan. Wagi d asteqsi-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Tanemmirt, Ḥeǧǧila, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Farida, azul fell-am. Axir, axir a Ccix Burbiya, axir, acu isem-is winna? Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-inem. Voilà. Acu isem-is? A Farida, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Xedmeɣ la fausse couche ussan-agi, yesɛa ṛṛuḥ kullec, ah, yewweḍ meskin. Uzaɣ, ttegguɣ kan ussan-agi. Nniɣ-as est-ce que fkeɣ lweɛda fell-as neɣ acu xedmeɣ fell-as. Akked ssual tani, sɛiɣ gma iɛelleq iman-is, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad t-isemmeḥ Ṛebbi meskin. Amin. Ad t-isemmeḥ Ṛebbi. Ncallah. Urgaɣ-t ussan-agi yedda di safinat Nuḥ. Amzun akken isemmeḥ-as Ṛebbi, fket-iyi-d tafsirin-is. Di leɛnaya-nwen. Ṣaḥit. بارك الله فيكم. Amin. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, si sin akin ad nuɣal akk, ad njaweb ɣef yiwen yiwen usteqsi. Ṭaher, azul fell-ak. Azul, ɛeslama-nwen, axir a Ccix. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ kan. Nekkini, j'ai un problème avec mon père. C'est un problème akked baba. Bon, netta balak akka, neɣ uɣaleɣ qucreɣ ciṭṭaḥ. Tura bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Netta toujours yettwali sin lḥegged. Acu-t ugur-agi tesɛiḍ deg baba-k? Acu-t, yeɛni? Acu-t le problème? Acu-t? D acu? Acu yellan, yeɛni, gar-ak akked baba-k? Acu-t, yeɛni, ugur-agi? Acu-t le problème? Bon, c'est un problème gar-as d yemma, baba-agi. C'est un problème gar-as d yemma. Nefhem. Mbeɛd nekkini ccɣel yufa-yi-d d axṣim. D'accord. Mbeɛd tura ur ẓriɣ ara, netta mi iɛuhed Ṛebbi, ur iɛawed ad d-imuqel deg-neɣ neɣ ad d-yuɣal ɣur-neɣ, ur ẓriɣ ara tura, nekkini bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣur-s bessif. Lameɛna ur teẓriḍ ara amek ara Nefhem-d asteqsi-inek. Tanemmirt, a Ṭaher a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad neɛreḍ ahat, a Ccix, ad d-njaweb ɣef yisteqsiyen-agi. Lameɛna Smaɛil ay d-iqqar ad d-nernu yiwen. Newwara, ɛeslama-inem. Lɛeslama-k. Ɛeslama weltma. Axir akk fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Wa xaqeɣ ad tekksem neɣ d lxiq ameqqran i wen-ibarek Ṛebbi. Ad kem-iɛuzz Ṛebbi, ad kem-iɛuzz Ṛebbi. Ata. Ssawleɣ-d ɣef yiwen waɣbel. Anɛam. Nesɛa yiwet n weltma-tneɣ, aql-anteɣ di rebɛa yid-nteɣ, Allah ibarek. Tlata. Allah ibarek. Ibarek fik. Mazal-aneɣ-d yiwet deg uxxam. Ncallah ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, lmektub-is. Nesɛa yiwet n weltma tefreɣ fell-as. Teffeɣ fell-as ar wergaz-is, naqal ar ɣur-s, ar weltma-agi, teqqar-as tixer-ik kan, ma akka wigin, wigin. Tura, teqleb akken nniḍen, teffeɣ, tura aql-aneɣ akken ma yella wexxam akk ṣabaṭaɣ a sidi ccix. Tura fkan-aɣ-d d acu d ṛṛay-ik. Tfehmeḍ akken ilaq lḥal, Anwar, rǧu kan ur gezzem ara. Tenniḍ-d di rebɛa yid-nteɣ tiyessetmatin, yiwet deg-kent ur tezwiǧ ara. Acu nniḍen? D fiancée deg tɛacurt-agi, tagi ur nezwiǧ ara. Tura tekker-d yiwet n weltma, teffeɣ, naqal teffeɣ-d weltma-agi, i fiancée deg tɛacurt-agi, ama semmeḥ-as ara weltma-agi, tekker, teffeɣ ar uxxam-is, xaṭer nemqarab akk anda i nezweǧ. Atan. Tura, a sidi ccix, akka, ssawalen zdukelli, meɛna ccɣel, amek i k-nniɣ, yettweḥḥi-aɣ-d Ṛebbi s aẓaṭa, ur d-iban ara yiwen wawal n lɛali. Aql-aneɣ deg uxxam akken ma nella yakk s aẓaṭa, irkelli. Ɣef ayɣer, ɣef ayɣer? Ad nenṭeq. Nugad acu d-tettkemmil. Ma nessusem, nugad ɣef tagi daɣen, di kra n fiancée akkagi. Hata. Ad tlaɣ tririt, a sidi ccix, ala ṛṛadyu. Tanemmirt, a Nura. Ahat tfehmeḍ akken ilaq lḥal, Ccix Burbi. Ad nuɣal ahat, Malḥa, steqsi amezwaru. Malḥa, tenna-yak tesɛa tamɣart meqqret di leɛmer, 5 snin-agi i teɣli, neɣ i tella deg umeṭreḥ, tesɛa tlata warraw-is, xas akkenni ahat txeddem-as lebɣi-s, lameɛna tenna-yak am akkenni tuɣal tettettu, yeɛni yexreb akk lmux-is, tikwal tdeɛɛu-yas-id temɣart-agi-ines, nettat tenna-yak ay aḍar, tikwal ahat ma d agella ttarraɣ-as awal, amek? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah lǧumuɛa lmubaraka, ncallah ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna i twaculin, ad d-yawin ncallah lxir i tmurt, ncallah. Wa ad d-yefk Rebbi lixlaṣ di tedwilt-agi, ncallah. Daymen yella aseqsi ɣef temɣart. Ayɣer? Axaṭer daymen neqqar-d belli yiwen ma iɛic, ma yettidir daxel twacult, kul yiwen lɛeqliya-ines, kul yiwen amek yettwali, yal amdan, yani s ṛṛay-ines, tiktiwin ttemxalafet. Rnu-yas, mara yiwen meqqer di leɛmer, mara yiwen mecṭuḥ, mačči kif kif. Mara yiwen ixuṣ cwiya, mara yiwen yani yefhem kter. Tura yiwen ay ibedden ɣef wayeḍ. Am lḥala-agi n Malḥa ibedden ɣef temɣart-agi, tamɣart-iw. Tamɣart-is tbedd fell-as, txeddem lxir. Wagi d lxir, d liḥsan, d lɛebd aɛerḍi, d lɛebd yani yesɛan deg wul-is lxir, i ixeddmen lxir. Lɛibad ixeddmen lxir, d wigad-agi Rebbi sebḥanu i d-icekkeṛ aṭas di Lqur'an Lkarim. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أفضل الناس، يعني، أنفعهم للناس. Widak yani inefɛen wiyaḍ, widak ixeddmen i wiyaḍ, widak ittekksen aɣbel i wiyaḍ, widak ma yella, amek i d-yusa deg yiwen n lḥadit, ma yella tecmumḥeḍ ar yiwen, d ṣṣadaqa, Rebbi sebḥanu. Wagi mačči d lfiɛl, d awal i twalaḍ s tmuɣli yelhan. Taggara, ma yella tbeddeḍ ɣef yiwen, yani tekkseḍ-as ayen i t-iḍurren, ayen iwesxen, tqedceḍ fell-as, tbeddleḍ-as, tessardeḍ-as, lajer annect-ilat wagi. Lajer annect-ilat. Wagi tesɛa Malḥa lajer a Rebbi annect-ilat. Ɣef annect-agi ur tettarra ara akk awal. Ma yella tehder-d, tedda-d, ad terr iman-is ur tsell ara. S lxuṣuṣ tenna-d merra merra, yani yettruḥu leɛqel-is. Nekk ayen i s-xemmeɣ ur ɛeddaɣ ara. D ṣṣeḥ, yani akka, nettat ad d-tawi nniya, ad texdem ayen tezmer. Rebbi sebḥanu ad tt-iǧazi ǧaza ɛaḍim, tesɛa lajer yawm lqiyama, wigad-agi d leɛmal, d ayen ay yaf yiwen azekka. Dagi, ulac acu ay yaf yiwen. D lɛebd yani meqqren, d lɛebd yani leɛqel yettruḥu, acu k-d-yerr wagi? Ulac acu k-d-yerr. Ulac, ma yella yefka-yak-d ddeɛwa lxir, lḥemdullah, ma ur k-d-yefka ara, d Rebbi ad k-d-yefk. Wagi txedmeḍ lxir, ad tettuḍ, i wakken Rebbi sebḥanu ad tafeḍ d lajer lɛaḍim. Ur tettarra ara ayen ad d-yini, ur tettarra ara awal, ur tesdeɛɛu ara, wakken lajer-ines ad iqqim kamilan, ur yettenɣas ara. Lajer-ines ur iruḥ ara ayen texdem. Akka, ula ma teɣli deg wawal merra, xaṭer tenna-t-id, xaṭer rubbama terfa, ma yella tesla ddeɛwa n dir s temɣart-agi, ula nettat terna-d akka awal, ur iruḥ ara ayen texdem n lxir. Lameɛna ay axir, ur tettarra ara awal. Ad texdem kan lxir, u Rebbi sebḥanu ad tt-iǧazi ǧaza ɛaḍim, ncallah. Tenna-d diɣen akka tesɛa lǧar-is, yeznuzuy lqecc, yezenz-as-id tlata n tɣawsiwin, yiwet tehda-tt, snat nniḍen tejmeɛ-itent. Sin akin, iban-d lǧar-agi-ines d tikerḍit i d-yettaker. Snat n tɣawsiwin-agi d-yeggran ar ɣur-s, teɛweq d acu ad s-texdem. Ad t-tejmeɛ, neɣ... Tura, nekkni amek i nessen ddin-nneɣ, yusa-d di lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الحلال بين والحرام بين. Iberdan llan sin, ibanen. Banen-d, yani ulac acu yeffren deg-sen. Ayen yellan d leḥlal, iban. Ayen yellan d leḥram, iban. Lameɛna ikemmel-d lḥadit: وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Ikemmel lḥadit: كالراعي يرعى حول الحمى. Lmuhim, acu nebɣa ad d-nawi s lḥadit-agi? Yella abrid ur ibanen ara gar leḥlal akked leḥram. Wigad-agi qqaren-asen ccubuhat. Ccubuhat-agi d ayen ixleḍ deg-sen leḥlal d leḥram. Widak-agi, lumuṛ-agi kulli, ama d awal, ama d taɣawsa, ama d ayen ad txedmeḍ, ma yexleḍ akka, lafḍal ad teǧǧeḍ ayen ixelḍen, umi neqqar nekkni ccubuhat. Fiɣer xaṭer tzemreḍ ad tawḍeḍ ɣer leḥram, twalaḍ ad teẓreḍ belli ayen akka i d-yettawi d leḥram, ad k-iɣur cciṭan, ad tuɣal tettaɣeḍ. Fiɣer xaṭer yerxis, ad k-yawi ɣer leḥram. Tura ma yella yiwen ur yeẓri ara, ad iseqsi. Ma yella ur yeẓri ara, Rebbi ur t-yettḥasab ara ɣef acu ur yeẓri ara. ربي لا يؤاخذ الإنسان على ما يجهل، ولكن الله عز وجل يؤاخذ على ما عقدت yeɛni amek lqulub, arma yeẓra lɛebd, yeẓra belli d leḥram, yuker-d taɣawsa-agi, ad s-yini d taɣa, d ḥram wagi. Fi xaṭer-nni, ad tettɛawaneḍ win ittakren. Tettɛawaneḍ ara win ittakren. D leḥram fell-ak. Fi xaṭer yewwi ayla n medden. Yuker-d, yewwi ayla n medden. Yewwi lamanat n medden. Yewwi-yak-tt-id i keččini, ur tettawiḍ ara. Ama teɣlay, ama terxis, ama. Tga deg qqaren-asen imusnawen d ccubuhat. Win yeɛni yettaɣen, win ixeddmen akked yiwen ittakren, d ccubuhat. Netta xaṭer idrimen-is d idrimen-is. Ad d-yaɣ yiwet tɣawsa s idrimen-is. Am tagi tuɣ-iten-id s idrimen-is. Neṣṣaḥ, asmi ur teẓra ara, Rebbi ur tt-ittḥasab ara. Asmi teẓra, ur ilaq ara ad d-taɣ sɣur-s. Iqqim-d acu ad texdem s wacu d-tuɣ. Ayen i d-tuɣ ur zmireɣ ad as-nini d leḥram. Fi xaṭer asmi tent-id-tuɣ, tuɣ-tent-id s nniya, tefka idrimen-is. Lameɛna, ma twaliḍ akkagi, ur teṣfa ara mliḥ nniya ɣef lḥaǧa, ṣeddeq-it i wigad ur yesɛan ara. Ma twalaḍ ad tḍurreḍ iman-ik, eǧǧ-it i iman-ik, axaṭer-nni ur teẓriḍ ara asmi tent-id-tuɣeḍ. Ur yeẓri ara lɛebd-agi. F annect-agi, tigi d timsalin anda imusnawen qqaren-d keččment di ccubuhat. Ccubuhat-agi, f annect-agi, Saɛid, nezmer ad d-nini, yiwen iruḥ ad d-yaɣ lḥaǧa, ad tt-id-yaɣ, afḍal ad tt-id-yaɣ tḥanut, d-yaɣ anda yiwen yesɛa registre de commerce, yesɛa, tura truḥeḍ kečč anda ɣaḍ aportable-agi akka. Acḥal i d-wwin lmacakil s portable-agi, nwan aportable-agi, ad t-id-yaɣ deg ubrid. Heddreɣ ɣef wigad-agi yeznuzun, yeɛni, rubbama ur sɛan ara lekwaɣeḍ. Netta yesɛa numéro daxel. Ad tessiwleḍ s-yes, bac ad d-iffeɣ belli portable-nni yettwaker. Yuker-it. Wagi yezzenz-it, yezzenz-it wayeḍ, arma keččini yewweḍ-ak-d, balak s nniya-inek tuɣeḍ-t-id ar yiwen, tessneḍ-t kada, ula d netta ur t-id-yukir ara, walakin laṣel-ines, lmeṣder-ines, balak yusa-d s lmeṣder anda yella ḥram. Mais ma yella tuɣeḍ-t-id s lekwaɣeḍ, yewwi isem-ik, yewwi kada, dinna xlaṣ. Tu es en sécurité keččini, tu es sûr, wagi d leḥlal lbayen. F annect-agi daymen nekkni neqqar-d akka. Ma yella d win, yeɛni, di tmurt, ama d lxeḍra, ki znuzun akkagi, banan, ça fait très longtemps, d lɛurf, neqqar-d ikcem dans une tradition. Ma ikcem dans une tradition akkagi, u ddula tsemmaḥ kada, maɛlic, wagi iban d leḥlal. Lameɛna kullec yesɛa lqanun-ines. Wagi ayen i d-yewwin lmuckil-agi. Xaṭer d lbiɛ yeffɣen, mu neqqar ɣef lqanun. Fransi lqanun ur neẓri ara. Bien sûr, d asiwen akkagi s axxam ad k-d-yawi tiɣawsa, anda ur ẓriɣ keččini ansi t-id-yewwi. Yiwen yeḥder, xudu ḥedrakum, ama nettat ma yella teǧǧa-ten ur tesɛi ara ddnub, ma yella tefka-ten tesɛa lajer fell-asen. Muḥend, siwel wis sin, yesteqsa-d, asteqsi-ines amezwaru ɣef tẓallit n lefjer, yenna-ak ttẓallaɣ akk tiẓallitin nniḍen di lweqt-nsent, ala lefjer. Neṣṣaḥ lefjer-agi aṭas i s-isemman belli ṣṣalat lwusṭa. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Aṭas i s-isemman d taẓallit anda Ṛebbi sebḥanu yekka-t-id di Lqur'an Lkarim belli nettat i yesɛan lajer aṭas ar Ṛebbi sebḥanu. Fi xaṭer yiwen bac ad yeǧǧ ussu-ines, bac ad yeǧǧ kada, la wigad-agi ad d-isellen, wala nekkini, wala wiyaḍ. Ala win yesɛan liman ameqqran, i yettḥafaḍ ɣef tẓallit-agi, yiwen ad yedɛu Ṛebbi sebḥanu wakken ad t-iweffeq, ad d-ittekker merra merra, xas ur d-yekker ara, yeɛni ma yella yethawen cwiya fell-as, ilaq ad t-teǧǧa akkenni daymen, yelha yiwen daymen ad yedɛu Ṛebbi sebḥanu i wakken ad t-ittweffiq ar tiẓulla-agi irkelli, ama d tafejrit, ama d lɛica, ama d ṭṭhur, ama. Yelha yiwen ad iḥafeḍ ɣef tẓallit, xaṭer illa lḥadit: من حافظ على الصلاة, ṣṣalat irkelli, mačči kan ṭṭhur neɣ lɛaṣer, كانت له نور يوم القيامة. من حافظ عليها، حافظ على ماذا؟ حافظ على وقتها، lweqt-ines. Win iḥerzen lweqt-is, win iḥerzen ccuruṭ-ines, larkan-ines, lxucuɛ-ines, ad tili d tafat yawm lqiyama. Tesɛa lajer ar Ṛebbi sebḥanu ameqqran. D'ailleurs, ulac win yeẓran ara annect-agi, win ad d-ikkren yeẓra annect-agi. Win ur d-ikkiren ara, yeẓra belli iruḥ-as, yeɛni, lajer-agi. Ulac win, ulac, a Saɛid, ulac win yeẓran ara lajer i tesɛa tẓallit-agi. Fi xaṭer ad teǧǧeḍ aṭas n lumuṛ, d-tekkreḍ, yewɛer. Ula cciṭan, yusa-d deg yiwen n lḥadit, cciṭan, anta akk taẓallit ɣef acu yettɛettamed i wakken ur tettẓalli ara yiwen di lweqt, taẓallit n lefjer. Yusa-d di lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak ma yeṭṭes lɛebd, ad d-yas cciṭan ar ɣur-s, ad s-ixdem akkagi kra n lumuṛ akkagi deg uqerruy-is, deg kada, lmuhim nekkni umuṛ-agi ala Ṛebbi i yeẓran amek, lmuhim cciṭan-agi, tfehmeḍ, tixzu Ṛebbi nɛel-it, i wakken ad yeṭṭes ur d-yettekker ara. U ma d-yekker, ad d-yekker yeddigguta, ad d-yekker akken s lkasal, yeɛya irkelli, fi xaṭer truḥ tẓallit-nni, iruḥ lbaraka-nni n ṣṣbeḥ. Wagi, ncallah, Rebbi ad ɣ-iweffeq irkelli am nekkni. Asteqsi-ines wis sin yemmeslay-d ɣef lwuḍu, ini-ak ma d agella, yeɛni yal tikkelt mi ara yeẓẓal ilaq ad ixdem lwuḍu. Luḍu yusa-d di Lqur'an Lkarim: "إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين." Yusa-d di Lqur'an Lkarim belli yiwen ma yebɣu ad yeẓẓal, ilaq ad yaɣ luḍu. Nekkni kan neqqar ad yaɣ luḍu, axaṭer ur yelli ara ɛla luḍu, ur yelli ara, ur yesɛi ara luḍu-agi, d ccerṭ i wakken ad tili taẓallit ṣṣeḥḥa. Nekkni akka ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Qqaren-asen wigad-agi imusnawen, fuqaha, curuṭ ṣiḥḥat ṣṣalat. Wagi d ccerṭ. Am istiqbal qibla, am llebsa ad telseḍ, ssutra, am amkan ad yili zeddig, am llebsa ad telseḍ ad tili zeddiget. Wigad-agi qqaren-asen curuṭ ṣiḥḥat ṣṣalat qbel ad tekcem tẓallit. Kul ilaq ad nheggi iman-nneɣ. Aṭas n lumuṛ i wakken ad tqableḍ Rebbi subḥanahu, u si zik llan. Yeqqar yiwen di ddin lislami-agi aneggaru d-inezlen ɣef nnbi ucbiḥ i yellan. La, ula asmi i yehder Rebbi akked Sidna Musa, yenna-yas: "انزع نعليك إنك بالوادي المقدس", aql-ik deg yiwen umkan, kkes, yeɛni, ama d nekkni isebbaḍen-ik, kkes akkinna, ربما lagi s nnajasa, kada, kada, i wakken Rebbi subḥanahu ad yessen awal-is. Xaṭer wagi d awal n Rebbi subḥanahu, am nekkni ma nekcem di tẓallit, ilaq ad nili nzeddig. Xaṭer ad nɣer awal n Rebbi subḥanahu. Sidna Ibrahim Lxalil tabat belli annahu uqbel ad yebdu ad iḍker Rebbi irkelli, ad isired, ad isired. Yeɛni asired-agi yella si zik di ddiyanat irk. Qbel ad taẓeḍ ar lɛibada, ad d-teɣreḍ awal n Rebbi subḥanahu, neɣ ad teẓẓalleḍ, tqerrbeḍ ar Rebbi subḥanahu, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ. Amek ad tiliḍ zeddigeḍ daxel? Nniya, ixlaṣ, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ si berra. "وثيابك فطهر." Tagi بصفة عامة bac ad yefhem yiwen qu'est-ce que ça veut dire lwuḍu-agi. Lwuḍu-agi ad ikemmel i d-yettkemmil tizdig n lɛebd, ad yessizdig iman-is. Ama kul taẓallit, ala. Ma yella luḍu yeqqim ur yexṣir ara, ulac ur d-iffɣen si lɛebd, ur iruḥ ara ar beyt rraḥa, ha? Ulac ur d-iffɣen sɣur-s, wagi, luḍu-ines yezmer ad iẓẓal s-yes taẓallit nniḍen. Ad iẓẓal ṭṭhur, ad yernu ad iẓẓal lɛaṣer, lmeɣreb, ma yella ur yexṣir ara luḍu-ines. Lameɛna aṭas n imusnawen i d-iqqaren ma yella yetweḍḍa kul taẓallit, yesɛa lajer en plus. Yesɛa lajer en plus. Wi yella Sidna Bilal. Bilal d lmu'edden n Nnbi ucbiḥ, d lmu'edden itedden, yiwwas iwala Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwet n rru'ya. Iwala di terkit akkagi manam. Iwala i lǧennet, mi t-isekcem Rebbi ar lǧennet, iwala ccɣel yiwen izwar-it. Xac xaca, ccɣel ay ixeddem am berwi. Iwala mliḥ yufa d Bilal. D Bilal, Sidna Bilal, ccɣel izwar-it. Dɣa yenna-yas: "A Bilal," yenna-yas, "acu txeddmeḍ, yeɛni, en plus? Acu, yeɛni, i d-wwiɣ n ddin?" D Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yewwin ddin, netta i s-yesseknen amek ay yeẓẓal, amek ay yuẓam. Awal n Ṛebbi ɣef Nnbi i d-iṣubb. Yenna-yas: "Ulac, acu ulac, acu txeddmeḍ?" Yenna-yas: "Lla yiwet n lḥaǧa kan." Yenna-yas: "Mi tettweḍḍa, kul ma tweḍḍa, iḥemmel ad yettweḍḍa. Ad ẓẓal rekɛatayn. Rekɛatayn n luḍu. Rekɛatayn n luḍu. Yeɛni ur sɛant ara lɛalaqa n tẓallit. Rekɛatayn cuddet ar luḍu. Luḍu. Iḥemmel ad yettweḍḍa, ad iẓẓal snat rekɛatin. Kul ma iruḥ ad iẓẓal taẓallit, ṭṭhur, ad yettweḍḍa d'abord, mbeɛd ad iẓẓal snat n rekɛatin. Iḥemmel luḍu." Yenna-yas: "D tigad-agi i txeddmeḍ en plus." Axaṭer ur yelli ara deg lḥadit neɣ Lqur'an. Iḥemmel kul ma. Yuɣal-d d ssunna, qqaren-asent lɛulama ssunna taqririya. Wid i yeɣran ccariɛa ẓran annect-agi, lmeɛna-is ma yexdem yiwen uṣaḥabi lḥaǧa, uqbel ad tt-yexdem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u ad d-yenzel ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli xdem-itt, ya Rasul Allah, xdem-itt, telha, xdem-itt, telha. Xaṭer bac twaliḍ ddin-nneɣ, lḥaǧa yelhan. Ma yexdem yiwen lḥaǧa yelhan, même ukan mačči d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ṣṣaḥabi, lameɛna ma yella yelha, Ṛebbi yuqirruha, qqaren-as yuqirruha, ad isenyi fell-as. Ma isenyi fell-as, ad tuɣal d ssunna taqririya. Ssunna taqririya. Xaṭer tlata n ssunna, tella lqawliya, tella lfeɛliya, tella taqririya. Ayen ad d-yini Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ssunna lqawliya, yenna-d bismillah. Ayen ara yexdem. Ayen ara yexdem, atan yettẓalla, donc d ssunna, la façon irkelli. Ma yexdem-itt ṣṣaḥabi, yekked-itt, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuqirruha, yessenya fell-as, ad tuɣal d ssunna taqririya. Donc, luḍu yelha, kul taẓallit. Wagi ma d-nni saɛid. Lameɛna ma yeẓẓul s luḍu iṣeḥḥan, ur yexṣiren ara, taẓallit tṣeḥḥa. Ama d lferḍ, ama d ssunna. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Ḥeǧǧila diɣen i k-id-isawlen, tsawel-d ɣef yemma-s, tenna-ak ur tebda ara zik taẓallit, ɣef 67 sna i tebda taẓallit. Ma fehmeɣ asteqsi-ines akken ilaq lḥal, tenna-ak tikwal ttɛerraqent-as tṣurtin. Tura, daymen ad nuɣal ar la base n tẓallit neɣ luḍu. Ad nuɣal ar lfara'iḍ. Yiwen ma yessken i yiwen imeqqren di leɛmer, ad s-yini kan lfara'iḍ i yellan, bac ur yettxelxil ara, ur yeɣleḍ ara. Tamezwarut ad s-yessefhem belli taẓallit teḥwaǧ surat Lfatiḥa. D aya, wagi d lferḍ. Ayen ad ternuḍ d ssunna. Tagi, ayen ay yeḥfeḍ. Yiwen, yeɛni, iweɛren fell-as ad yeḥfeḍ. Ma yella yeḥfeḍ-itt irkelli, amek qqaren akkagi tura, d rrbeḥ ameqqran, yak akka. Ma yella ur yezmir ara ad yetteḥfaḍ, ad yetteḥfaḍ aya. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Akka, alamma tekfa tasuret n Lfatiḥa. Rebbi ad t-iḥaseb ayen i yezmer. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Akkagi i d-yenna Rebbi Lqur'an. Taẓallit, ad s-tessefhem l'arkan. Ad yili lɛebd ibedd. I tẓallit ad yili ibedd. Ur yettekkay ara, neɣ ad yeqqim, neɣ kada, ala win yesɛan lɛuder. Yesɛan lehlak, yesɛan aṭṭan, yesɛan, icafi Rebbi, ad icafi wigad ihelken. Tagi tamezwarut. Tis snat, ad yerfed ifassen-is, ad d-yini Allahu Akbar. Takbirat l-iḥram. Tagi d lferḍ. Yezmer ad tkecmeḍ di tẓallit uqbel ad d-tiniḍ Allahu Akbar. Ad d-teɣreḍ ayen akka i d-nenna n Lfatiḥa. Mbeɛd ad trekɛeḍ. Rrukuɛ-agi, ad tessefhem-it belli ilaq rrukuɛ-agi. Ad d-taliḍ si rrukuɛ, ma d-taliḍ akken i d ssunna ayen ad d-tiniḍ, lqewl. Lfiɛl d lferḍ, rrukuɛ. Ma d-taliḍ akken ad tbeddeḍ, d lferḍ. سمع الله لمن حمده. Yezmer, ur yezmir ara ad s-tiniḍ dagi la سمع الله، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى. Yezmer wagi t-yessexlexlen. Ad s-tini lfara'iḍ d'abord. Lfara'iḍ d'abord d lḥarakat-agi. Ma tbeddeḍ, Allahu Akbar, ad d-tawiḍ Lfatiḥa, ad trekɛeḍ, ad d-taliḍ si rrukuɛ, ad tbeddeḍ, teqqimeḍ quelques secondes, 2, 3 secondes, ad tuɣaleḍ ɣer ssujud, ad d-tiniḍ Allahu Akbar, sseǧda tamezwarut, ad teqqimeḍ, sseǧda tis snat, ad teqqimeḍ, ad taherkeɛ. Ad s-tini ad taherkeɛ, a yemma. Ur s-rennu ara aṭas n ssunan. Mi tesqeɛɛed lfara'iḍ, ad s-ternu cwiya n ssunna. Tɛellem tagi, xdem-d tagi. Ma tezmer, tezmer, ma ur tezmir ara, taẓallit tṣeḥḥa. Xaṭer tewwi-d lfara'iḍ-ines. Ilaq ara xaṭer, wala nekki wigad-agi ur ɣran ara, leɛmer ɣran, leɛmer walan Lqur'an akkagi tama-nsen, merra yettḥasaf yiwen akka, nɛam, Allah ɣaleb, ɣef wagi d-qqaren tamusni nettat i d kulci. Tamusni nettat i d kulci, lameɛna nekkni ur ten-nettayas ara. Yusa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yewwi-d yiwen, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, ma yella ur zmireɣ ad ɣreɣ Lqur'an." Kul ma teɣra, yeɛni, yesɛa leɛtab ameqqran. Yenna-yas: "Yella win yeɣran Lqur'an Lkarim, وهو ماهر به." Mahir, mahir, yeɛni yeḥdeq, yessen mliḥ. Yenna-yas: "هذا مع الملائكة الأبرار." Ad yili akked lmalaykat yawm lqiyama fi lǧenna. Yenna-yak: "والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه." Ur yezmir ara, yesqewqiw kada. Yenna-yak: "فله أجران." Yesɛa l'ajr, yenna-yas, ɣef lqira'a, u l'ajr ɣef lmacaqqa. Yesɛa xaṭer-nni zzyada n lmacaqqa, leɛtab. Ur t-yeyɛis ara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin mliḥ amek Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, toujours il encourage. Yettak afud i win yebɣan ad iɣer awal n Ṛebbi, win yebɣan akka, ula d tagi, tettwaliḍ tettẓalla, lḥemdullah. Tettẓallaḍ, Allah ibarek, kada, kada. Kul yiwen wass ad s-tfehmeḍ yiwet tɣawsa, ncallah, ad tqeɛɛed taẓallit-ines, ur tt-yeyɛis ara, ncallah. Yelli-s-agi. Farida, diɣen akka i t-id-issawlen, tenna-k yeɣli-yas-d mmi-s. Ma d agla ad texdem fell-as lweɛd? Tamezwarut, ad tt-iṣebber Rebbi, ncallah. Ncallah. Xaṭer tagi d lmuṣiba. Ma tettmennaḍ, ad tettraǧuḍ, tili tameṭṭut tettraǧu llufan, balak d amezwaru, balak ur tesɛi ara dderya irkelli, balak d aqcic tesɛa tullas tebɛa tsuɣ, akka, yeɛni aṭas i yellan. Wagi d lajer n Rebbi subḥanu. Ma t-yawi llufan am wagi, aṭas n laḥadit i d-yettasen, i d-iqqaren belli yawm lqiyama ad d-yas aqcic-agi amecṭuḥ ay yemmten, ad iẓuɣer yemma-s ar lǧennet. Wagi, ilaq yiwen ad iẓer akka, Rebbi ma yawi lɛebd, ama meqqran, ama mecṭuḥ, ama di llufan, ama deg uɛebbuḍ, ama d Rebbi i yeẓran anda yella. Ma yella tḥemdeḍ Rebbi, واسترجعت, tenniḍ-d إنا لله، استرجعت, ay tenniḍ-d إنا لله وإنا إليه راجعون. D Rebbi i yewwin ṛṛuḥ-agi, yewwi-t. إنا لله, ines yewwi-t. Yenna-k: من استرجع وحمد الله بني له بيت في الجنة سمي بالحمد، بيت الحمد. بيت الحمد. Wagi yusa ḥadit ṭawil, meqqer. Anda yenna-yas Ṛebbi i lmalayika, yenna-yas: يا ملائكتي أخذتم فلذة, yeɛni ma d-tiniḍ tasa n umdan-nni-inu, من عبدي. Tewwim tasa, yeɛni tesqerḥem-t s lmuṣiba. Ad s-inin naɛam. Netta d Ṛebbi, yeɛni, ad s-inin, d Ṛebbi i iketben kullec. Ad s-inin: acu d-yenna lɛebd-inu? Yenna-yas: حمدك يا رب واسترجع. Iḥmed-ik. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ṣber. Yenna-yas: ihi, يا ملائكتي ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه ببيت الحمد. Amek yeɛni, win ma yili, win yeṣber i tikci n Ṛebbi subḥanahu. Leqbayel zik qqaren: lḥemdullah s tikci n Ṛebbi. Yewwi-yas, ncallah, ya Ṛebbi ad tt-iṣebber, ncallah, tesɛa lajer, ad tekcem lǧenna, tesɛa, tanefka-d lfeḍl nniḍen, بيت في الجنة. Ama ad texdem lḥaǧa, abadan, abadan. Wagi, amek i s-tenna yiwwas Ɛica asmi yemmut yiwen akka, tenna-yas: هذا عصفور من عصافير الجنة. Wagi d afrux n lǧennet i yemmuten. Tesɛa acu ad s-tedɛuḍ. Wagi la, wagi la, contraire, nruḥ ad s-nini i yemma-s n winna: ncallah d lajer i kemmini. Akka kan. Ad s-nini: اجعله يا رب أجرا لي يوم القيامة. Ad tedɛu akka deg yiman-is. Lajer i nettat, mačči i llufan-agi. Tenna-yak diɣen akit, tesɛa gma-s, yenɣa iman-is, tettargu-t kan ussan-agi, fell-as yeɛfu Ṛebbi, tettargu-t kan. Tenna-yak urgaɣ-t am akken yedda-d di ssfina n Sidna Nuḥ. Ncallah ad yili di ssfina n Sidna Nuḥ. Madam lɛebd d lmumen i yella. Akkagi, tigad-agi d lkabair n ṣṣeḥ, tigad-agi d lmaɛaṣi timeqqranin, tigad-agi d lumuṛ anda Ṛebbi yenna-d balakut d ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ-agi teswa aṭas ar Ṛebbi subḥanahu. Ur ilaq ara yiwen ad tt-ikkes di ṛṛuḥ, la iman-is, la i wayeḍ. D Ṛebbi i tt-id-ifkan, d netta ad tt-yawin. Tagi d tamezwarut, ilaq ad d-nini akkagi, Ṛebbi qal: ولا تقتلوا أنفسكم, surat Nnisa, aya almaḍu n 69. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ṛebbi yesɛa ṛṛeḥma. Ṛebbi yerḥem-iken, ur ttawim ara ṛṛuḥ-agi, ur neqqem ara iman-nwen. Aṭas n layat: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Lamma yiwen idafeɛ ɣef iman-is, neɣ ɣef tmurt-is, neɣ ɣef ḥaǧa ibanen, d ayen ibanen. Ama ḥaǧa nniḍen ur ilaq ara, tagi ilaq ad tt-id-nini. Tura wagi d ineslem i yella. U lɛulama, lfuqaha, qqaren-d ma yella yiwen yexdem tawaɣit-agi, seqsan fiqhiyan, fiqhiyan, ad neẓẓal fell-as neɣ ala? Lɛulama nnan-d ad neẓẓal fell-as, ẓẓalen fell-as lmuslimin, lmumnin, ẓẓalen ad s-dɛun, i wakken Ṛebbi s-isemmeḥ ayen i yexdem, xaṭer d lmuslim i yella, ur yeffiɣ ara si liman, yesɛa liman. U Ṛebbi subḥanahu yawm lqiyama, amek i d-yusa deg lḥadit: من كان في قلبه، يعني، لا إله إلا الله محمد رسول الله، أخرجه الله من النار. Inna-k: سيخرج الله عز وجل من النار, yurgu widak, yeɛni, i yesɛan deg wul-nsen liman. Ncallah wagi ad s-yeɣfer, ur ikeččem ara times, ncallah ad s-yedɛu yiwen, ddeɛwat lxir daymen, ncallah Ṛebbi ad s-yeɣfer, ad s-isemmeḥ, ncallah. D ayen d-nenna. Gma-tneɣ Ṭaher yesɛa aɣbel, yesɛa baba-s, baba-s-agi yesɛa aɣbel netta d yemma-s, neɣ yebɣa ad d-yini am akken i ttnaɣen. Netta, si sin akkin, tma yufa-d d netta i d axṣim-is. Baba-s ur yeɛdil ara d yemma-s. Si sin akkin yufa-d d Ṭaher-agi i d axṣim-is. D axṣim-is. Waqila akka i d-yessefhem. Yenna-yak, tura nekk bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Lameɛna netta, cwiya am akken-nni, yeṭṭef-as, yeɛni, yeṭṭef-as cceḥna, neɣ taḥsift, am akken neqqar. Yeɛni, yedxel-d iman-is. Yessegem tiɛdawit-nni. Balak axaṭer yedxel-d iman-is, axaṭer yenna-d belli yesɛa ugur baba-s akked yemma-s. Balak yebɣa ad yeṣleḥ gar-asen, balak yezmer ad yili akka lḥal. Tagi nekni d'abord nettweṣṣi-d daymen ma yili, a Saɛid, aɣbel gar argaz akked tmeṭṭut. Argaz akked tmeṭṭut-is. Ur ddxil ara iman-ik. Dderya ur ilaq ad dexlen iman-nsen. Ad dexlen ma yili d tawaɣit tameqqrant. Xaṭer ass-agi ad mcawen, azekka ad uɣalen. Mbeɛd ad yuɣal d arrac-nni i d lmuckila. Twalaḍ amek? Imma akked baba-k, imma akked yemma-k. Donc keččini, ma d-tiniḍ ttferriǧ kan cwiya, ad tetɛelmeḍ ad ilin lmacakil si zik. Akka, xaṭer akka, sin akka i tebda ddunit. Ad ilin lmacakil, tɛellem kan, twaliḍ kan, tettweḥḥideḍ Ṛebbi kan. Merra ma tettweḥḥideḍ Ṛebbi kan, azekka d-yuɣalen. Balak ilaq-asen waḥed aggur kečč deg uqerruy-ik, ur ttwalen ara yakk, akken ad qqimen. Akka, donc, yiwen ilaq ad iẓer annect-agi. Axaṭer netta ur yesɛi ara rubbama tejriba. Neɣ, ama yebɣa ad yuɣal ar baba-s d lḥeqq. D ayen lḥaǧa lɛali. Tesɛa aǧer aṭas Ṛebbi subḥanu. Tagi ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim, nenna-d trennu di teɣzi n leɛmer, trennu di lbaraka. Ṣilat ṛṛaḥim, ulac lajer i yesɛan i tt-iɣelben. Ṣilat ṛṛaḥim-agi tbeddu si lwaldin. Ulac ṛṛaḥim bla lwaldin. Ulac. Acu ṛṛaḥim i d-iqqimen? Kečč ad truḥeḍ ɣer ɛemmi-k, ɛemmi-k d gma-s n baba-k. Truḥeḍ ɣer xalti-k, d weltma-s n yemma-k. Lwaldin, nitni d imezwura. Ṛṛaḥim ameqqran akk d lwaldin. N ṣṣeḥ, ilaq ad yuɣal ar baba-s. Iqqim-d amek, ẓiḍ, التي هي أحسن, ala tuɣal, la tuɣal. Azekka awi-yas-d yiwet lhadiya. Mačči kan s wawal. Awi-yas-d yiwet lhadiya. Awi-yas ḥaǧa i baba-k-agi. Ihedder akk-as. Awi-yas-d. Azekka txeddmeḍ, efk-as-d amelyun i baba-k-agi. C'est un exemple concret. Xas ur hedder akk-as. Nnas kan atan ceggɛeɣ-ak-ten-id, kada, kada. Akka ay yebdu yiwen, ad yebdu s lḥaǧa qu'on peut toucher yiwen. On peut toucher. Les actions qui touchent. Mačči laqwal kan. Bɛed wala baba, baba iḍer-d lmuckil kada, ainsi de suite. Ṣṣeḥ, keččini kra n lumuṛ ad txedmeḍ s nniya, Ṛebbi sebḥanu ad yeldi tawwurt. Xaṭer d Ṛebbi i d-iteldin ulawen. قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Ulawen n yimdanen merra gar ifassen, ha? Neɣ gar iḍudan, amek i d-yusa lḥadit. Xaṭer lḥadit-agi kul amek i d-icraḥ, lmuhim, gar iḍudan n Ṛebbi sebḥanu, yettqellib-iten amek yebɣa. Lmeɛna-s ass-agi yenna-d ala, azekka ad d-yini ah. Keččini s nniya, s lixlaṣ, s lɛamal, yak akka, s dduɛa. Dɛu Ṛebbi, fteḥ-d tawwurt-agi n baba, anda yewwi-tt-id, yeɛni, cwiya s ccedda, bezzaf, i wakken ad nuɣal amek i nella zik. Ncallah Ṛebbi ad iṣeggem, amek qqaren akkagi tura, ṣṣila-agi gar baba-t akked mmi-s, ncallah. Ncallah ad d-tuɣal amek tella neɣ xir, ncallah. Ncallah. Nura diɣen akit, neɣ Nwara, asteqsi aneggaru, ad tafeḍ turiḍ, ccix, tfehmeḍ ayen. Beṣṣeḥ tura, lḥal, tenna-k di rebɛa yid-nteɣ d tiyessetmatin, yiwet deg-sent ur tezwiǧ ara. Tura nettat tenna-d, yeɛni, yella lmuckil i d-ihedṛen akka, tenna-d ayen ur ilaqen ara, mbeɛd icewwel akk uxxam, uɣalent yessetma-nni, yeɛni tella cceḥna akkagi, tura ma nnant-d hedṛent-d zemren ad rnunt ad xedment problème plus ɣef tagi ur yezwiǧen ara, yeɛni, tura ukan d lebɣi, ma yili lmuckil akkagi, amek ay ilaq ad yili, ad mlilent irkelli, ad mlilent d tawacult. Tawacult, lmeɛna-s ad mlilent, ad xedment yiwen n wučči, matalan, ar yiwet, ad mlilent irkelli, ad d-inin kul yiwen acu i tt-iqerḥen, ad d-inint akkagi s leɛqel, s ttawil, bla ma tettahem tagi, tagi, ad d-uɣal, ncallah, tagmat gar-asent. Ama, yeɛni, kul yiwet ad thedder weḥd-s, neɣ ad d-tini awal, cciṭan irennu, mbeɛd awal yettuɣzif, amek i qqaren, ad d-iffeɣ lmitra, ad yaweḍ 10 lmitrat, yiwet ad tefhem amek, mačči d ayen i d-tenna. Ma teqqim akka kul yiwet deg umekkan-is, kul yiwet deg uxxam-is, amek i d-teḥka. Yewɛer bac, yeɛni ad d-tuɣal tegmat-agi ar, yeɛni lemḥibba gar-asent. Lemḥibba gar-asent. Nekkini ttwaliɣ lḥell-ines d tagi. Ad d-mlilent deg yiwen uxxam anda irkelli qeblent i wakken ad d-asent. Ad xedmen yiwen n wučči akka, ama d imekli, ama d imensi, ama ad ččent akk akkenni, bla ma d leɛraḍa ad d-fkent, bla ma nnan-d un ordre du jour, mačči ad nehder, mačči d lpulitik neɣ acu, mi d-wwḍent akkenni, ad d-fkent le sujet-agi, ad t-id-ldin akkagi s leɛqel, s ttawil, win iḍelmen, ad iḍleb, yeɛni, ssmaḥ, akkagi i yella, ma as-ini kima ɣelḍeɣ d ayen i d-nniɣ, semḥemt-iyi, nekkini nniya-inu daymen telha, tagmat telha mliḥ, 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 u Ṛebbi sebḥanu iḥemmel-itt aṭas. Ihḍer-d fell-as, yeɛni, di Lqur'an Lkarim aṭas, ihḍer-d ɣef lanbiya, tagmat i ttilin gar-asen, ihḍer-d ɣef arraw n Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, asmi wagi, yeɛni, yexdeɛ wagi, mbeɛd tuɣal-d tegmat vers la fin, ijmeɛ-iten ddukkli Sidna Yusef, yiwen d gma-s i d-ijemɛen akk atmaten-is di Maṣer, tuɣal-d, ferḥen irkelli, akka i ilaq ad nili, akka i ilaq. Mara, mara ttilin uɣblen, walakin ncallah Ṛebbi daymen yettekkes-iten ma tili nniya, tella lixlaṣ, ttruḥun ncallah. Ncallah. Ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44, ad neṭṭef daɣen akit ahat azal n sin neɣ tlata kan isawalen, imi ur d-iqqim ara waṭas n lweqt, i wakken ayen kan ahat ad nizmir ad d-ijaweb fell-as i wass-agi, neɣ di tedwilt n wass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbi. Yusef, azul fell-ak a gma. Yusef. Allô. Ɛeslama Yusef. Sslam ɛlikum. Sslam ورحمة الله, slama. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan, bɣiɣ ad steqsiɣ a ccix. Anɛam, ad k-nsel, aha. Sɛiɣ tlata iseqsiyen. Amezwaru. Tamezwarut, ad steqsiɣ ɣef ixerfiyen n lɛid. Aha. A Yusef, a Yusef. Parce que nekkini xeddmeɣ, a Yusef. Ma yesɛi ara xal ɛla kulli ḥal, chaque aseggas znuzuɣ. A Yusef. Ana. Inɛem-ak Rebbi s lxir, ma ulac uɣilif, beɛɛed ɣef ṛṛadyu-nni neɣ sens-itt, sel-d kan s ttawil n tilifun. Xaṭer nniɣ-ak ma ulac uɣilif, beɛɛed ɣef ṛṛadyu-nni neɣ sens-itt. Sexsi lpusṭ-nni. Xaṭer yettuɣal-d ar dagi n ṣṣut, yakk diɣen akit, i ugad i ɣ-d-isel. Anɛam. Tenna-d ad seqsiɣ ɣef ixerfiyen-agi n lɛid. Aha, steqsi, steqsi ɣef yiman. Chaque aseggas znuzuɣ, akka, sɛiɣ ara xal ɛla kulli ḥal setta, tmanya. Aha. Après, llan wid i d-mani daɣen ak qqaren ma ur yerriẓ ara ur t-nettaɣ ara. Llan wid iqqaren iṣelḥ-it, llan wid iqqaren yerreẓ, kul yiwen amek i d-iqqar. Yella win iqqaren ddzen. Aha. Akken par exemple, ma ur yeddiz ara ur t-ttawiɣ ara. Nefhem-d asteqsi amezwaru wis sin. Ɛla kulli ḥal, nekkini jamais xedmeɣ-asen lecɣal-nni, mais est-ce que d leḥram, neɣ yeǧǧuz, neɣ ur yeǧǧuz ara. Nekk ɛla kulli ḥal ur sen-nxeddem ara lecɣal n znuzu, akken kemmlen. Aha. Aseqsi nniḍen ɣef yetbir, est-ce que leḥlal lmakla neɣ leḥram? Aseqsi wis tlata d aneggaru. Wala, par exemple, ad d-tawiḍ nnesxa. Akken, par exemple, lḥaǧa-nni ulac-itt ɣur-i, awi-d nnesxa deg allaɣ. Keččini ad tt-id-tawiḍ, ad yuɣal ad yerwel, ur yettgalla ara, bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Acu yeɛni ccreɛ deg wannect-agi? Ǧǧiɣ-ken di lehna, di lehna Rebbi. Tanemmirt a Yusef, fell-ak, ruḥ i tayeḍ a gma. Tura ad tesleḍ i leǧwabat, gar-aneɣ kan d kra n lweqt. Wasila, aslama-inem. Axir fell-awen. Aslama weltma. Sɛiɣ asteqsi, asteqsi ccix-nni. Ana. Ini-as kan, qrib tura d Remḍan. Aha. Ini-as kan, argaz ur yewwi ad uẓumeɣ. Ini-as kan tuẓameḍ, cwiṭ truḥeḍ s axxam neɣ ad tebruḍ. Ayen. Ma zemreɣ ad uẓameɣ neɣ ur zmireɣ ad uẓameɣ? Ayen, ayen yebɣa ara tuẓameḍ, ayen. Remḍan-agi mi ara d-ɛebbuɣ, ttwaktamneɣ akk lecɣal-agi. Yerbeḥ a Wasila, ad tesleḍ i lejwab, ahat d ayen kan deg isteqsiyen i fi nezmer ad nǧaweb, neɣ nezmer ad nernu wayeḍ acu. Anɛam, asiwel nniḍen, ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Sonia, azul fell-am. Axir a ccix, axir a. Aslama weltma. Sɛiɣ tamɣart-iw, tesɛa xemsa n warraw-is. Tessen kan tlata, kul ma teṭṭef nehni n wergaz-is, tefka-n i tlata, sin ad ten-tečč. Nekkni ama di sin yid-neɣ, di snat tnuḍin, ama nedder, ama neswa, ama nemmut, ama yenna, ur d-testeqsi akk fell-aneɣ yakk. Ini-d acu n tefsirin-nsen. Nekk jamais sxedmeɣ ccṛeɛ. Di snat yid-neɣ, nezga yid-s, nezga, mais akken toujours teḥqer-aneɣ. Ur neẓri ayen. Tanemmirt a Sonia. Ṣaḥit, barakallah. Ccix Burbi, Yusef, gma-tneɣ Yusef, yeɛni yemmeslay-d, netta yesɛa yeznuzuy akraren. Yenna-yak ur znuzuyeɣ ara aṭas, setta alamma d tmenya. Lameɛna ahat asteqsi-ines s umata, d acu n ccerṭ i wakken ad yili ikerri n lɛid yeǧǧuz i tmeẓya? Neṣṣeḥ, tura, netta iruḥ ar yiwen n lamr-agi mu neqqar nekkni, yeɛni, ad t-iṣleḥ, neɣ ad t-iddaz, neɣ kada, lumur xeddmen akkagi aṭas i wakken ad d-yawi, yeɛni, iman-is, kada. Tura, wagi, d'abord, ur yettbeṭṭal ara l'uḍḥiya, ur ibeṭṭel ara akari. Walakin ma yeǧǧa-t amek yella, afḍal. Afḍal, yeɛni, ad t-yeǧǧ amek yella. Ama lɛuyub, leɛyubat ur yeǧǧuzen ara, waḍḥin, yettili d aderɣal. Matalan, ma yella d aderɣal, wagi ur yeǧǧuz ara wakken ad tawiḍ i wakken ad txedmeḍ s-yes lɛid. Ur yeǧǧuz ara ad tezluḍ i lɛid. Ma yella, matalan, yiwen uqejjar, aqejjar meqqer neɣ mecṭuḥ ɣef wayeḍ, ma ileḥḥu yettqejḍir akkenni, wagi ur yeǧǧuz ara. Wagi mu aɛraj, yeɛni, tikli-ines. Ma yella naḥif, yeɛni ur yesɛi ara, mu neqqar nekkni, adif di lɛiḍam-ines, di iɣessan-is. Wagi mu neqqar nekkni, yella di lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṛebɛa n leɛyubat i yellan, wagi d lɛib nniḍen. Lɛib nniḍen, xaṭer ur d-yewwi ara akk iman-is, balak il est malade, balak yehlek, balak kada, lɛib iban-d. Yeɛni lɛib i d-ibanen, winna ur yeǧǧuzen ara wakken yiwen ad t-yawi i lɛid. Ama akkagi, ayen akkagi xeddmen akkagi, wagi ur yettbeṭṭal ara, yeɛni, akari n lɛid. Ma tewwiḍ-d, yeɛni, xedmen-as akka ṣṣleḥ, neɣ ur ṣliḥen ara, maɛlic, yeɛni, ulac. Netta ayen i k-ǧǧaɣ-ten akkenni, nekk ttwaliɣ ad ten-yeǧǧ akkenni normal, tfehmeḍ, ur d-yusi ara xaṭer-nni lḥadit i d-iqqaren yelha ad sen-txedmeḍ akka. Ulac di ddin. Itbir. Asteqsi wis. Tezdir aṭas n ṣṣeḥ tagi, tella aṭas akkagi, sliɣ, ma imɣaren aṭas i d-iqqaren belli ccɣel mekruh, ad tt-id-tawiḍ, ad tezluḍ i wakken ad teččeḍ, mačči d aksum ay yečč amdan. Yeɛni, un pigeon. Peut-être yuɣal sɛan cwiya, am neqqar akkenni, ttqeddisen cwiya, iḥtiram kter i tbir, balak xaṭer asmi Ṛṛasul sallam, balak kagi d-yusa di leɛraf, di la tradition, deg umezruy n ddin n lislam. Asmi Nnbi ucbiḥ iruḥ ɣer yiwen n yifer akkenni, donc yeffer daxel-nni, tusa-d yiwen n yitbir, yeɛni yiwet tsekkurt kada, teqqim daxel-nni, tinna, yeɛni texdem-d lɛecc-ines, kada, kada. Yuɣal ccɣel yesɛa cwiya, am neqqar azal, kter deg yefrax nniḍen. Facagi ccɣel ttaǧǧan-t ur t-setten ara, tigi. Lameɛna, ma d-nas ad nwali, ma yella laya neɣ lḥadit i d-yennan, ur iǧuz ara, ulac annect-agi. Irkelli, ad d-nini nekkni, ḍir, ṭṭir-agi, yefrax ukli, ma yella ur setten ara nnaǧasa, ur setten ara ayen yemmuten, aksum-nsen yeḥlal. Ta d la règle, tagi la règle. Ad d-ndemmeḍ, matalan, win yesɛan ccan imeqqraḥen akkenni, qqar lbaz, par exemple, neɣ tagerfa. Tagerfa. Tagerfa, le vautour, wigad-agi ur ǧuzen ara. Ur ǧuzen ara fi ɣer xaṭer setten ayen, yeɛni, ineǧsen. Setten lǧifa. Wigad-agi irkelli ur ǧuzen ara. Fana ṭṭir. Ama ṭṭir i yellan, yeɛni, isett ayen, yeɛni, izdigen, yettemcabi mliḥ, mliḥ ar uyaziḍ, kada, après, c'est ça, kečč iǧuz, yeḥlal. Iǧuz, yeɛni, voilà, donc c'est une tradition, d lɛadda, tuɣal tcudd ar Asteqsi-ines wis tlata, yenna-ak, as-id-tawiḍ yiwen n nnesxa, kini ad ggalleɣ ɣef nnesxa, si sin akin as-tt-id-tawiḍ, ur yettgalla ara. I tura, tamezwarut, nekkni yiwen ma yella yeggul s nnesxa, neɣ yeggul s Rebbi sebḥanu, kif kif. Ulac lferq. Fiɣer xaṭer-nni, Lqur'an d awal n Rebbi sebḥanu. Amzun ad yettgalla s Rebbi sebḥanu. Ulac, yeɛni, lferq deg wannect-a. Ma yella yiwen ad d-iggal, tamezwarut, ma d-iggal yiwen. Ma yili vraiment, c'est une nécessité. Tagi ilaq ad tt-nefhem. Mačči kul taɣawsa tamecṭuḥt ad d-teggaleḍ. Tagi ur iǧuz ara kul ḥaǧa ad s-d-awiɣ yiwen lmuṣḥaf. Ad s-d-awiɣ nnesxa ad teggaleḍ. Rebbi qal: "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم." Ur ttarram ara isem n Rebbi, yeɛni di kul tamsalt. Yal tamsalt, yal ad teggaleḍ kada. Wagi ḥram ar baɛḍ lɛulama. Mačči mekruh kan. Fiɣer axaṭer-nni txalfeḍ laya-agi. Rebbi d-iqqar: "ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم." Ur tettgallam ara yal taɣawsa, yal. Donc, ma taweḍ, i melmi d'ailleurs i ttgallan s nnesxa? Ar juge de paix. Ma truḥeḍ ar juge de paix, ad k-d-yini ggal. Xaṭer ulac aucune preuve. A s-iniḍ nekkini ur ukreɣ ara, win a s-yini yewwi taɣawsa-yagi, i keččini tesɛiḍ lbayina, tesɛiḍ ttbut, a s-yini ur sɛiɣ ara, tesɛiḍ ccuhud, ur sɛiɣ ara. Netta iwala-t, iwala-t yewwi-yas taɣawsa. Win a s-yini non, ur wwiɣ ara nekkini taɣawsa-yagi. A s-yini gall-d. Juge de paix yesɛa le droit, a s-yini tiḥ nnesxa, gall-d. Neɣ gall-d directement, gall-d s Rebbi sebḥanu. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, tamsalt n tgallit-agi, d'abord ilaq ad nẓer akka. Mačči ɣef taɣawsa tamecṭuḥt, ad s-d-tawiḍ. Mmi keččini yewwi ḥaǧa kan, ad s-d-tawiḍ nnesxa deg uxxam, ggal. Xeddmen ara akkagi. Non. Sefhem-as yiwen, ilaq ad yeskiddeb. Win yeskiddben, sɛa ddnub ar Rebbi sebḥanu. Wagi d leḥram. Nekkni d lmuslimin, u lmuslim d win yeqqaren tidet. الصدق، الصدق ينجي. Amek i d-qqaren imusnawen? الصدق ينجي والكذب لا ينجي. Inak: "اصدق، اصدق ولو رأيت فيه الهلاك، فإن الصدق دائما ينجي وقلما ينجي الكذب." Ini-as, daymen ini-d tidet, ula asma ad twaliḍ belli asma teskiddbeḍ, ad d-tafeḍ, yeɛni, tawwurt, neɣ jamais tawwurt. والكذب, ini-ak, زمان, yeɛni, عمره قصير. Ilaq ad t-id-isban Rebbi askiddeb. F annect-agi, yiwen merra, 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 ad yeǧǧ lumuṛ-agi Rebbi sebḥanu. Ttxar, gall-d nawi nnesxa kada. Après un certain temps, ad d-tban tidet. Ad d-tban tidet. Weltma-tneɣ Wasila, hat tekfiḍ-d tiririt ɣef usteqsi-agi. Hekka, yeɛni, tayna kan, amek, ulac acu lḥukm fell-as. Ulac. Weltma-tneɣ Wasila tesɛa argaz-is, ur yettamen ara ɛla ḥsab wakken i d-tenna. S ṣṣawm-agi, rubbama, s Remḍan. Ur d-précise ara, ur yettamen ara. Ini-as Remḍan-agi, d Remḍan-agi d-iteddun, ur ttuẓum ara, lukan ad tuẓumeḍ, ad truḥeḍ ɣer imawlan. Tura, wellah, tagi Saɛid, d tamsalt, yeɛni, un peu délicate. Wagi argaz-agi yuɣ yiwet d tineslemt. Kečč ad taɣeḍ yiwen, ad taɣeḍ d ineslem neɣ d tineslemt. Il faut respecter. Wagi, déjà, il faut respecter. Tuɣeḍ akkenni, yumen. Yumen s tẓallit, yumen s Remḍan. Wagi, c'est personnel. Normalement, argaz ur yeddexxil ara iman-is di Remḍan. Tella, n ṣṣeḥ, lɛalaqa, ad d-nini lmuɛacara. Bac ad nefhem, xaṭer yezmer akkenni, non, wagi lmuɛacara, ila, mačči am tẓallit, wagi lmuɛacara. Ih, lmuɛacara, Rebbi sebḥanu aǧaz, aḥell lmuɛacara gar argaz d tmeṭṭut, si lmeɣreb d asawen. Rebbi yekkis ara azrif-agi, ama urgaz, ama i tmeṭṭut. Donc, ulac, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ ssebba i wakken ad as-yini ur tuẓam ara. Ulac ssebba. Walaɣ ara nekkini akkagi, la logique, xaṭer ddin-nneɣ, c'est logique, même ukan win nniḍen ur yumin ara s wannect-agi. Tabaɛ une certaine logique. Ɣef wannect-agi, nekk ttwaliɣ lḥell i temsalt am tagi, ilaq ad tehder akked s ttawil kan. Sini wagi d lferḍ n Rebbi sebḥanu. Ma yella teččiḍ yiwen ubrid, neɣ ma yella tesxeṣreḍ, d lkeffara. Mačči d lḥaǧa, yeɛni, mecṭuḥ. Lkeffara-agi, Rebbi iḥaseb. Nekkini d ineslem, nekki d tineslemt, ay ḥaseb ɣef wannect-agi. Ad twali win i iḥemmel argaz-is, ha, lɛebd, ma meqqar, ma kada, ad s-ihder. Ilaq ad s-ihder. Ad s-yini tagi d tilisa n Rebbi sebḥanu. Ur zmireɣ ad rẓeɣ nekkini taxatemt n Remḍan. U nekkni ma kini ur nettamen ara, nekkni Leqbayel nettamen s Remḍan. Au contraire, nekkni i yettamnen akk aṭas s Remḍan-agi, neɣleb anda nniḍen. Armi s-neqqar taxatemt n Remḍan. Qqar balak ad terẓeḍ taxatemt n Remḍan. Nekkni i yellan nefka-yas azal ameqqran i Remḍan, ma yuẓam aqcic amecṭuḥ nessali-t ar ssqef i wakken ad s-nefk ad yečč ḥaǧa, neɣ ad s-nefk azal ameqqran i s-nettak. Akka kini yiwen kini, wagi yekcem di la tradition-nneɣ, nekkni. Neẓra c'est personnel, n ṣṣeḥ, ur nettḥasab ara win yuẓamen ara, lameɛna win yebɣan ad yuẓam, ilaq ad t-neǧǧ ad yuẓam. Tagi, ad texdem lmeǧhud-ines, ad teḍleb s Rebbi sebḥanu, ad tt-iɛawen ma tehder yid-s, ad d-tawi nniya, ad twali widak i izemren ad s-ihedren, i iḥemmlen argaz-is. S-hedren i wakken ad tuẓam-it, ncallah. U ncallah, bac ad s-nini nekkni ad truḥeḍ ad terẓeḍ tagi, ur zmireɣ ad s-nini akkagi, abadan, tagi d taxatemt n Remḍan, ma yella ifurṣa-tt neɣ acu, dinna netta yawin ddnub-ines, ddnub ɣef yiri-s. Asteqsi aneggaru, ur ɣ-d-iqqim ara aṭas n lweqt, ccix, ahat azal kan n dqiqa, ar snat ma aṭas. Ṣuniya, tenna-yak, tesɛa tamɣart-is, tesɛa xemsa warraw-is, am akken tlata tefka-yasen idrimen i tetteɣ ɣef urgaz-is, sin nniḍen, yeɛni, argaz-is nettat, argaz n Ṣuniya-agi, d wergaz n tmeṭṭut-is, ulac. Wagi ur yeǧǧuz ara ad txedmeḍ akka. Wagi ad nekfu kan, yella lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeqqar-d: اتقوا الله وأعدلوا بين أولادكم. اتقوا الله, ugadet Rebbi sebḥanu, xedmem leɛdel gar dderya-nwen, i wakken ad tili tegmat gar-awen, i wakken ur tili ara cceḥna, i wakken ur tili ara lɣel, i wakken ur tili ara ayen, lbeɣḍ-agi irkelli gar ulawen. Teɣleḍ, nekk ad d-nini, ncallah, ad tt-id-yerr Rebbi ar ubrid-is. Ini-as kan akkagi lḥadit-agi, balak lḥadit-agi ad d-yuɣal, ini-as Rebbi, yenna-yas i Nnbi, Nnbi yenna-yas i ṣṣuḥaba: اتقوا الله, ugadet Rebbi, xedmem leɛdel, اعدلوا بين أولادكم. Tanemmirt, Ccix Burbiya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt d tameqqrant, tanemmirt-nwen i kunwi d kunemti i ɣ-d-isellen, kunwi d kunemti i ɣ-d-isawlen, tanemmirt diɣen a Kit Ismaɛil, netta akk i d-iṭṭfen isawalen-nwen.